Алтынсы бөтә дөнья фольклориадаһы катнашучыларының береһе, ул инде Австрия командаһы. Хәерле иртә, һаумы, беҙҙе ихлас сәләмләйбеҙ. Росикербрук Андемур командаһы беҙҙә ҡунаҡта һәм беҙ был коллективты ихлас күңелдән сәләмләйбеҙ. Һаумыһығыҙ дип башҡортса матур итеп әйтәбеҙ. Немец телендә лә беҙгә хәйерле иртә теләһендәр әле, Ләйсән. Could you please say good morning in your language, please, in German language? Guten Morgen. Доброе утро. Доброе утро. Һәм ҡунаҡтарыбыҙҙың вәкилдәре менән дә танышайыҡ яҡыныраҡ. Шулай итеп, ошо шәп коллективтың етәксеһе Томас Лаң. Һәм инде Австрияның СИОВтың вице-президенты шулай уҡ Гюнтер Липец бөгөн беҙҙең менән студияла. Һаумыһығыҙ, Сәләм. Сәләм. Сәләм Башҡортостан. Good morning in башҡа language. Сәләм. Salam. Һәм беҙгә бүгенге аралашыуҙы ойоштороуҙа Ләйсән Абдуллиның тәржемәсе ярҙам итәсәк. Ләйсән, шулай хәйерле иртә. Сираттағы көн. Бөгөн шулай 6 июль сираттағы беҙҙең коллектив. Ихлас менән сәләмләйбеҙ. Һөйләһендәр әле. Росикербрук Андемур коллективы ҡайҙарҙы сығыш яһайҙар? Кемдәр улар, кемдәрҙән тора? Был тулы составмыларҙың. So could you please tell us shortly about your team and how many persons you have in your team, and also where exactly you performed? What kind of experiences you have? Yes, we are the Austrian folk dance team from Studия. That's a province like Bashkortostan in Austria. So it's a kind of a republic in Austria, you know. It's in the south near Slovenia. And we are from a city with about 15,000 inhabitants. And my team, my group has about 600 members. And from the 600 members, there are about 150 dancers. From children from 3 years to the oldest people, we have dancers with 90 years. So it's a society for everybody. And yes, we perform Styrian, traditional Styrian folk dances in this festival. Thank you. Бұлар Австрияның Студия деген қала әргәһенән, регион әргәһенән килә инде. Ул менә сагыштырып әйтте. Менә Россияда Башкортстан бар бит инде, айрым бер ердә инде. Менә беҙләр шундай Австрияда Студия деген әргәһенән килгән бит инде. Безнең авылыбыз бәләкәй генә калабыз дип әйтергә мөмкин зур түгел. Унда 1500 ләп кеше яшәй инде. Шуның 600-ы ошо фольклорда бейгәр, эшләйдәр. Шәм балалардан башлап өлкәннәргә хәтта барһала үҙләренең ғөреф-гадәттәре, фольклорлары менән нык кызыкканалар һәм йырлап, бейеп, күңел асып яшәргә, ҡунып яшәргә тырышалар. Гүнтер әфәндегә лә һорау бирәйек. Был коллектив гомумән Рәсәйгә ниндәй кәйефтәр менән килде һәм фольклориадаға улар нисегерәк сығыш яһарга әҙерме? Бөгөн ҙур сәхнәле сығыш яһайҙар бит инде. We are very excited that you are here today in Russia, and of course we would like to know your expectations, your emotions, your feelings about Russia and about folkloriada, folkloriada overall. Yeah. I need to say I'm not here the first time in Ufa, so I've been here in Ufa for 3 years ago, and since that time I know that the people of Bashkortostan are very kindly, very hospitable, and it's a very, very beautiful country and so on. And so when I invited this group to come to the Folkloriada, I told them how wonderful it is here, and I think I was right, you know. Now the expectation here is, it's a fantastic organization, and especially for us after this long time of pandemic, it is wonderful that we have come together. Not only the group, we have come together with other nations. We come together with the people here living, and it's a wonderful atmosphere, and really I like to be here. Thank you. Шулай итеп, менә безнең кунагыбыз монда булуына бик шат, бик горурлана. Ул Өфөлә тәүге тапкыр түгел, ул 3 ел элек монда килеп, ошо коллективты әзерләйм, ошо коллектив ошоны алып киләм дип монда осышырга килгән булган икән. Шуңа ул үҙенең иленән именно ошо коллективты алып килеп, безнең халыкты куандырырга килгән. Безнең халыкты бик ошата, безне асык дип һәм бик кунаксыл дип улар ифтарына калдырып, һәм ошо үҙләренең ҡунаҡтарын да ҡыуандырғылар килә. Ҙур рәхмәт, инде улар беҙгә килеүенә беҙ ни тиклем шатбыҙ. Әйҙәгеҙ әле тағы ла бер музыкаль күстәнәс күрергә теләйбеҙ. Рәхмәт инде. We are very happy that you are here indeed, and now we would like also to see your performances if possible. Thank you. Шулай дип Сәләм программаһында Австрия командаһы ихласында сәләмләйбеҙ. 6-нчы бөтә дөнья фольклориада катнашыусылары һүҙ һеҙгә.
Томастан хорайынтыген, мұның ұшы визитный карточка мол, бейгендарың, я сәлемләгендарың, юху! Деп қояу. Неме аңлата ол? The presenter says, I would like to ask Thomas, he says, hee-hoo. Yes. Is that kind of a salutation or what? Is it like a visit card or is it Yes, traditional? it's traditional in the Alps in Europe. So you will find it from Western France, or Switzerland, and especially in Austria. And it's a kind of greeting, like to say hello. And you know this was done, you know, from one mountain to another mountain. And the talking, it's a little bit like talking. It also was used for communication, like yodeling, you know. Yes, understood. Thank you. So, بدن قناة айтуысында, بدن бұл ғырып сәлемләу таулы Альп таударында яшәгән халыктарга хас инде. Францияның көньягынан башланыла, менә Австрия буйлап инде таралган ул сәлемләү була инде. Элекке вакытларда улар таудан тауга кыскырышып, шәбермен сәлемләгән булгандар икән. Һәм сәлемләү улар өчен бик мөһим, улар дуслыкта белгертеп, шәтеп аралашлар икән. Киемдәре бик үзенчәлекле һәм бик матур һөйләһендәр әле был милли костюмнарым. Һәм нимә сонлар моны гольф алам икән ул? Был яйгы вариантмаларның бик үзенчәлекле. Our audience is very curious about your costumes. So we believe that this is traditional costumes, and we were also wondering about your upperwear, and also are these socks? Is it like seasonal clothes, or it's kind of like only for the performance clothes? No, it's the speciality in Austria is that a lot of people. We are a very small country, but I think all over Austria we have. A couple of hundreds different kinds of clothes. And like in our costume you see the white here, the green, and the green hat and the green socks here. It symbolizes the colors of our province, Styria. And other provinces have other colors, like Günther, and then you can know he's from another region, you know. Yes. And also on the leather trousers, you see also the broderie. Yes, broderie. Sorry, it's also very different, you know. Yes. Thank you. Ҡунаҡтар һөйләүенсә, ул 50 бәләкәй генә булһа ла инде 200 меңдән ашыу кейем төрҙәре бар инде. Һәр ауылдың, һәр ҡаланың үҙ костюмдары бар инде. Һәм менә мәсәлән, менә беҙҙә йәшел жакет кейгәнбеҙ, йәшел шляпа кейгәнбеҙ, йәшел гольфа кейгәнбеҙ инде. Ул беҙҙең именно беҙҙең ауылға, беҙҙең ҡалаға хас булған гына, Стерия эргәһенә генә ҡала эргәһенә хас булғанға төҫтө инде. Менә мәсәлән, икенсе ҡунағыбыҙҙың уның күк төҫтә гольфаһы һәм һоро төҫтә мәсәлән өҫ кейеме, аҫҡы кейемендә. Уларҙың ауылына йәшел пәрәжен алып барып биткермәгәндәр. So we say that next time we will be your guest and we will bring you a lot of green wool as a present. But maybe if you're in a different area you may need white wool or even red one. Sorunlarga barhaqtın, hedi aq kiyim tutup barhaqtın, aqtın, ol aq ulardan şulayda xası töfterin biri bula indi. Amana tuşlarındagi ol medallar nimeler turanda heleler? What can you tell about the pins that you have on your costumes? There are different kind of pins. Maybe this kind of pins are for dancing competitions, that you know. This is the logo of our group, Rosseka. So, and we have different. It's a logo from our province, from our city, and this one. You can see the function from the person in the society. So if she's director or dancing leader, so this are This different. is very interesting for us. Thank you so much. Ҡунағыбыҙ әйтеү сәйендә, был ошо булавка кеүек значоктарында уларда ҡыҙыҡ ҡына традиционный момент булып һанала инде. Мәҫәлән, менә ошо аҫталары булғандары, ул бейеү конкурстарына ҡатнашып отолған булавкалар була инде, бейеү үстәрендә. Ә менә бынауһы мәҫәлән, уның коллективта булған статусын күрһәтә. Менә ул әле алып барыусыһы, әле бейеүсеһе, әле йырсыһы инде. Үҙҙәренә күрә айырмалар бар икән. Ә менә был бәләкәйҙәре үҙҙәренең күрше райондарда ҡатнашҡан ваҡиғаларҙан килгән инде. Һәм улар тағы ла сәйәхәт итһәләр, сәйәхәттән дә ошо үҙенә тап килгәндәр булһалар, үҙҙәренә алып ҡайталар икән. Әнә ҡыҙҙарында билдәләр юҡ. We are still waiting for a Bashkortostan sign. Һәм башҡасына көтәбеҙ әле. Ә нисә ҡыҙҙарында юҡ ундай? And we were wondering why ladies don't have this kind of pins. It's on this. The dresses are made of silk, and also the girls have a kind of jacket, but
mostly they wear it when it's colder. And on this dress, it's not so good to You put it will up. destroy. You will destroy. Кызлар шул кийип йөрүләр тейинде, брошка күк кияләр тейинде, но уларның күбенсә була жакет күк өскө киемдә була тейинде. Ул жакетты һавык көндәрдә кияләр тейинде, әмма әле көндә йылы тейинде. И буларның күләктәре һәм буларның күләктәре инде ебәктән эшләнгәнде. Ебәк булһа кадаһалар булыла икән. Шугалар хак булырга тырышалар. Байрам булгас, Ләйсән шулай тәрҗемә ит. Байрам булгас, байрам булган, йырлаяк та биек. So we have the great festive here. As we have the festive, we all dance and sing. So can we now dance or sing? Yes. Together? Yes. Yes. I mean, do we have a? You mentioned that you have another third number. Yes. Yes, dance. Yes, please. A dance? Yes. Now, please. Thank you. Шулай хәтердә төшерү Сәләм программаһында Австрия коллективының сираттагы музыкаль номерын караргадыр бит. Россекер Брук and the Moor. Рәхим итегез. Поехали, старт. Come on. Австрияның Россекер Брук and the Moor команда алкышлай бөтен республикага. Яхшы кайып, зур рәхмәт сезгә. Уңыштар теләбез. Өфөннән тик яхшы тәэсиратлар алып кайтырга. Thank you so much for being here. We want you to take out from Ufa all the best. Be happy and good luck with all your events in Bashkortostan. Thank you very much. Thank you very much. Thomas, 1, 2, 3.
Иртәгә Сәләм программаһында Қазақстан һәм Италия илән килгән командаларны күрмәк калмагыз. Был Сәләм программа фольклориада үдешен дәвам итә.